ehi voi ah, vedi qua lei Narciso ehi col bel cuore Narciso, ancora a te andata, ii sei il ehi ahi, io ehi ahi, vedi, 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 vedi. che cosa è? che cosa è? no, no, no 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 no, no, no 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 Ah si è andata Allora, non ci sono arrivati, non ci sono arrivati Ma non ci sono arrivati, non ci sono arrivati Ah si è andata Ma che sei, ma che sei puoi muodonni cittaci